Croeso chi yma a ddechrau wsnos ola'r flwyddyn. Rwan, nid Nadolig I gael gwahoddiad I barti oedd y Nadolig hwn yn ac efo'r holl gyfyngiadau dyn ni wedi gorfod I wynebu. Mae cael gwahoddiad yn beth braf, wrth gwrs, a mae rhai wedi bod yn greadigol iawn yn trefnu rhyw bartion ar y we, lle oedd pawb yn ei cartref I hunan efo'i bwyd a'i diodydd I hunan, ond yn gweld ei gilydd ar y sgrin ac yn gallu cael rhyw gemau neu cael dipyn o hwyl yn ymwneud â'n gilydd. Mae'r Nadolig yn wahoddiad wrth gwrs gan ddew I ni ystyried hanes a digwyddiadau y geni ac I deithio ar ei ystyr fel mae'r garol newydd I ddeud tua Bethlem dref. Ac wrth edrych ar yr hanes, da ni'n gweld rhai fel y bugeiliad a'r doethion neu seryddion yn falch o gael teithio draw I Bethlem. Ond nid pawb dderbyniodd y gwahoddiad. Dyn ni'n cofio fod Herod wedi gwrthod y cyfle I ddod gyda'r ymwelwyr o'r dwyrain I addoli. Mae'n siŵr bod ni gyd wedi arswyd wrth feddwl am I ymateb i'r newyddion fod brenin wedi eni, a dyn ni wedi gondemnio fo hefyd wrth feddwl amdano fo'n anfon I filwyr draw I Bethlehem I gyflawni'r anfadwaith o ladd babanod bach diniwed. Ond mae yna rai eraill yr hoffen ni yn bod ni'n cofio amdanyn nhw heddiw. Pan ddoth seryddion I holi'n Jerusalem am y baban, fe alwodd Herod rai I ddod I roi cyngor iddyn nhw. Galwodd ynghyd, meddai Mathew, galwodd ynghyd yr holl brif offeiriad ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble roedd y Meseia I gael I eni. Dyma chi bobl grefyddol. I job nhw oedd gwybod a deall y Beibl, a roedden nhw'n sicr yn hyddys yn ei Beibl. Oedden nhw'n gwybod am y proffwydoliaethau I gyd. Oedden nhw'n gwybod stori Joseph a'i wisg am bryliw, ond un peth ydi gwybod y stori hwnnw, gwybod am Moses yn yr hesg neu Dafydd a Goliath. Ond faint honno ni sydd yn gyfarwydd â proffwydoliaeth Meica? Ond mi oedd y rhain, a tyfan honno cyfeiriwyd y seryddion a Herod. Rwy'n y cwestiwn sy'n fy meddwl I ydy, os mae job nhw oedd chwilio'r proffwydoliaethau, a bod nhw'n gwybod bod rhain yn edrych ymlaen at ryw ddydd pan fydden y Meseia yn dod a chael I eni ym Bethlehem Effrata. Wel, pan bod nhw ddim wedi mynd efo'r doethion? Taswn I wedi bod yn astudio'r Beibl a gwybod mae dyma oedd y gobaith mawr, wel, fyswn I ddim wedi aros adre. Fyswn I wedi mynd yn hollol excited, wedi mentro draw I ddinas Dafydd I weld be oedd yn digwydd yna. Wedi'r cyfan, oedd y seryddion wedi teithio o bell. Oedd y seren yn arwydd rhyfeddol. Ond na. Ddaru rhain ddim derbyn y gwahoddiad I fynd I weld. Tybed nad theori oedd y cyfan iddyn nhw. Doedden nhw'n disgwyl bod y broffwydoliaeth yn mynd I gael I chyflawni gan ddew, yn sicr ddim yn ei hamser nhw. Oedden nhw bron yn ddifater am y cyfan. Ac onid oes perygl I nunau fod yn debyg iddyn nhw. Dyn ni gwybod yr hanes, ond rhywsut, dyn ni ddim yn rhyw gredu fod ganddo fel lawer I wneud â ni. Di'r hanes a'r posibilrwydd fod hwn yn gallu yn newid ni ddim yn ddigon I wneud I ni ystyried ni iawn. Fel pobl Bethlehem, dyn ni'n cysgu heb sylweddoli fod mab a Meseia Duw wedi dod i'n plith. A dyna chi le peryglus I ni fod. Gwenallt, ddari ddeud ynde, gwaen I wybod y geiriau, heb adnabod y gair. Ac ie, mae condemniad yr oesodd ar Herod, ond hefyd ar ei gynghorwyr a phobl Bethlehem, am iddyn nhw beidio sylweddoli pwy oedd wedi ymweld â nhw. Chi'n gweld, does dim rhaid I ni fod yn wrthwynebwyr mawr i'r ffydd I fod yn golledig. Mae bod yn ddifater am y baban hwn yr un mor ddifrifol. Fod dydd mawr y geni drosodd, beth am fentro eto,
tua Bethlem dref, mynd yn fyntau gref, yw addoli ef. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn hanes y byd. Mi fydd rhywsut bwrlwm a'r excitement dros y Nadolig yn pasion fuan. Ac eto, dylen ni beidio anghofio na pheidio rhyfeddu at y ffaith dy fod ti wedi'n cofio ni, dy fod ti wedi'n caru ni. Emmanuel, Duw gyda ni. Helpa ni o dad i barhau yr wythnos hon i ryfeddu yn dy gariad trigarog. Amen. Wel, gobeithio bo chi, os ydych chi yn ôl yn eich gwaith, yn mynd i brofi cymorth a bendith yr arglwydd, neu os ydych chi'n dal ar wyliau, wel, mwynhewch.